Dua-dua baris pehitan nopoi. Jadi adia si mamora. Oh, pajanek tison. Hela. Ado raso pita dang dope pita-pita muna nono. Dang ino asa saat na uliak kadenggan na denggan. Pasak jo tu si pagugo suaraon dohot akapar musik tan na uliak kadenggan na. Baga mabain ada amang. Tema. Sada fator tora mahita ati nak. Oh, boy, agak tubuh dia mau kayak itu. Tubuh dia sawatik dah. Nah. So ni mak. Amang pada nami. Nunga disok kami noaeng jong-jong nasa azuton Raja Hutagalung. Do di paparan ni opung nami guru malok sa sopa pusoran. So ni manang dihaduli nami Raja Hasibuan. Nang dia kapar kelengon nami sa luhut na. Nang mangido hami. Jala painon ni hamuna Raja tua ni kotang nami. Asedok nama tua siatur mula-mula topa. Pai mamang kotang mula-mula. Laos padomu ma tu kotang soba. Mau lihat emang nung sagut di bait damak salhu nak kapangiduan nami. Nian tongdo dok roha nami. Alamar sirang sian aman nahu halong hamion. Alai tongdo mau lihat roha nami tutu hatta. Ala di tonga-tonga ni dok ni rohaon. Nunga saha among nami saha tuna saur matua. Anggia masoni dok ngina matua balgat yang rumah balgamat yang isopo. Nunga saha saur matua among nami. Saya gumajang ama umur ni hami akapanoparna nang akan oposo. Amang pada nami, asal itu nama tua binua mata nolia mapa itu panguhatan. Mololau tutor nagorang boluso mapa duman. Asal lihat panggabe lihat nang parhorasan. Manotor mami son mangalihat. Baik mamang kotang lihat-lihati. Mangalihat tidak. Partolo masuk. Dah mangiu mahami akka. Nama rumatu. Ya.
jadi nak kini soal gatinya dukta rap do torsuhut ngasada hita teh nama makia kepertikian do hita alani pertikian on alana manang nabo HP sisa ada arsa sisa ada las rohan do hita di tonga-tonganya kaulaon kepada datani di soma pertikian na hita matokon aka atas sipir ni torti songon aka apul-apul tu hita kan nomor donga tubuh nak pehitan waeng ate sama-sama hita jadi dos marohata martangga pajojori sada manon syakita marang na dos marohate sian huta barat huta galung huta panggabean huta galung do huta toruan baruan non ba tapasa matuaka pamoruota arong do betikina non aidang gobe dipitana sida dia kasong gatin ya kadung dos marohata nambah mau udah pakai mak jadi wala tema diluluan dua sepikion ima luluan noksor matua dua sama nuguton jumulo de hita madok malate godang tomata pardeng kebasai ima disyala dileo do di hita salu na hai pason ima balgani asing do holong ne rohani jahoba di hita salu na jadi sidonon nami di hita salu na ternumul bima di anak nami hasuton di basa tekyon anaha do akang boro hita salu na tagalong naro do na sa sibulga di basa tekyon nokta padu-padu dahangon ima nang marudungodu jadi dohonok do molaw do dahangon nasa lilingon o do waktu do taruan jadi marak so dia pe di bagasan do arok say ngani do dahangon lukia do aku parti do di isi beru aku cenero aku jadi anak ini mang nabu HP saya tangyang masih tangyang mahita akan marah-marangki didok na tua-tua para si di hamuna na si bulga napurat tano-tanoin na baik masih taitan tukpe badat pada udao anggoto dita para si doli do hamuna kaina say loma masih gonggoman jadi manang nasong dia pe dita narison akanakku do parumain naka hela do boru molhami do dahangon takas do di bawah tamu manang nasong dia nasa lelengon jadi manang nasong dia pe nunga labi dahangon madapot ton tuhani inggo hamu nakanakku do ka parumain kutong ko ngotom muna ano mabapamu jadi manang nasong dia pe kanaha dia kana orang lobi nasa lelengok kami do dahangon diberi kamu nyamul mang itu pareng otak kurang adong ai terus do odong aku dulu utaruan da dia itu perminu metong doi jadi mana so dia pe saya tapasa ma mariti di tangyang ta tamat dari bata asalam di tabadi ta holong ni roha tu pas ni ta saluna jadi hamuna akay anak kokku mana so dia pe di pudian ni da angonan non ikut sedado ramuna anak parumain do hela do boru asa juppa di ta akasilas ni roha sondo konni atay na tarsurati martang yang nagomos ma ita tua materi bata asa di patupa di ita akasilas neroha pasu-pasu na gudang bayar rohata tutok sonang jadi tuk soni pedo honokku ata tu ita namar hamarangi do tokang borba atai hata tabamma dia dita ari na uli ari na denggan lima di pertua ni amata nataholong yon jala mo sa aw sa takol lagol gajang sidonok buhata ay molo akka si taonon aduk-duk akka paruk kironi memang ikos sudido mamulusi alay na nang sidohonokku ala dihita partikyanon tajalo magugup sa mata pertingan basai ima di naung sita sonari majalo akka habuk ni rohai molo akka sanatorop sa kasahula-hulat tanuaing akka tugar-tugar do sude alay anggo pangapul na sundenggani sian amatta debata pertinggan basai do di bayani martang yang ma
hita tua mata de bata asa di pargugui hita asa di lehon akka silas ni roha dung tataruan anon amatta nataho holong yon tuari akka marsugot manang tuari akka naneng ro saya tabay tuam ma akka pasu-pasu di hita salukna dar lumoy ma dihamu hasuhuton saya ditabay ma akka silas ni roha dihamuna di badawa ka parsahiton di leo maka hasehaton dihamu sude akka aparakote akka anggiborku jadi songoni pe hatan aja senau molo anong kadongan nang menebay tabedongan di mana marhabot ni roa hita di barlaw ni amang udan namion bamolon ingot niyan haburjuan ni amang udan namion law tu ulaon memang siti Roma molo dia ka pabainan na di pamurubion na jadi molo siyan hami asibuan nasono pe parro nami siyan kungan hasibuan na pigahalak kami na ro sang songoni nago maka na marhalangan na ulion jadi dia bang nibe sonang gini ba na bawa umahami di son narak maristahon do hita di parlo ni bang udon jadi asa sadar wata lau power haton abang udon satu inganan pas satu kini nih jadi song-songan lima di hita seluna asa rap hita satu ujung di ulaunon jadi songan lima hatasan hanya sibuan mulare Karena donga tubuh muna siapa paran nyo pungta guru malok sa siapa pusoran langsung ni manang di opungta na poparhita raja hasibuan nungai pasaha masya pula-pula kita nakining marsi tukul-tukulan songo suak di robean marsi mina-mina songo lapak nigaul baturuon kolong nasihat tuhata marhite dia kahasa dautai alai lupa nakining dang apala di hatahon ada do ruh do na taulahon ada do upatupa haming siya nakados ni roha di namang ulaw nakaparatani tusong dia pe yan non atay nang uda naboy siya kami akadong atubumu narong dison daw disian di hahaduli raja hasibuan opung tai ba songon nidok nginamatway madonon nami ba pakihamu may tunaringgan at cimma tusira tonggima naktugula makirap sa na daw majo may siya na jonok las rohani badamu las manang rohani patodyo muna imadonon nami so ni manang dihamu kaya nakon nami sa luhna kaya nang diso na manguda nami suhu bolo nate don nami ma so paduan ni situ tua asa hau ni gunung tua dak kana mardagung dagun tibu ma dileho tuhata dihamu tua laos tibu mahamu atong dapotan apul-apul so ni mahatan aja pejo na bui terpasa tami apal di bagasono pason kami akadong atubu muna poparan ni guru malok sa siopat pusotan sonima nang sian hahadulita raja hasibuan alani alanunga molo pasaton anon sa dalape doho nya kapamurun aladak ta jodo pe boruta tong anon nasida las nasida mapasahaton nasyak kita nadong dison alana dohon nasida do pe nonaka sidohonon dati nang udah dah oke sonima mula bahita tusan asa tapa boru nami, boru suhut, soni manang kapariba mu akana borum narong di so nate. Hulia kami partikianon, soni manang di boru ni poparan di guru malok sa sio papusoran, soni ma berei bebere ni sio papusoran, soni ma nang di boru ni hadoli nami raja hasibuan, berei bebere ni hasibuan, dapat to kamu maka kapariba mu nanay son sa anortora mahamu. Ima pangiduan nami, nama meren ditiki dohita. Anggunang ridikya donian bahir-bahir do bayanok kuy. Alay to ma. Mamereng mahita ja kapartikianon. Gudang dihamuna horong si batuan nami manang hula-hula nami sorry tulang na tulang nang saluhu na hamuna na huwaduhi hami di bagas at tikyon dison hami boru muna beremu dohot aka ibebere muna na jongtong di bagas at tikyon ima naung saur batua nyon si batuan namyon dohot ala di pasar batuan non son hamiro mengadopi
na tua-tua namion. Ima napatuduhon sisada do niroha hita. Sisada las niroha. Nang pelas roha alay do. Masa hudok songoni ala kebetulan ala abangon nunga saurma tua. Masa do roha ala memang gudang aka kisah-kisah na tinggal honna tu kami aka pargalingonna. Jadi di bawah satikyon inang kami badok asa martua ma inang nam kabaluhon nani habaluhon ni amang namion ala di pasu-pasu Tuhan do hamuna jala kami petong matang yang nagumos ma dapat kota pertinyan basay asa giat di hamuna aka pinopar ni damangon lam ditabay pasu-pasuna di hita sa luhukna jala manghutusi anong no di patupahami dohot hula-hulay PKM dohot hasibuan dohot sude boruna ima si jamaon di tangan nami otik sosediai inang dot tamu natulang say gudang ma pinasuna siya not yolan narion asa songon atan nga jatuh dapat dok asa bakal dapat hal teman na jagatan dirobian horas mahami na mga lehon sang soni mahamuna na jalo mau lihat ma asa marmula mahoras siya not yolan narion pitaon itu at tapantingan basay asa bay damang majo godang mula-mulay. Laos dapat terdamang ma godang lihat dia asal lihat dia ambil kaparwarasan lihat nang panggabian badamang ma
Alani amang namalon nami sa baima gondang siuki asa siu kami na patos si siukon sabi na patos si sabian. Padamang amang parbasit nami. Asimbay tu sira panggimay tu gula sepak kemuna sana tujuan naron. So ni mas dok boti mahami akka paboromuna manate ma di Hulahulay. Guru nami di paparan ni guru malok sa papusoran boru hasibuan. Bere ibebere ni paparan ni guru malok sa. Sonima bere ibebere ni Raja Hasibuan. Asa idok nama tua Pak ni Gaja tu Pak ni Hora. Anak ni Raja rohamu akan amang borunami dok na borunami jalan na patas marroha. Huidahami doi marhite haudu komuna. Dinarohamu maniu-niu. Do manompa-nompahami salu nakahorong ni akahula-hula muna. Dakolat tangan muna na siuk akamang boru akalae akana boru akaito. Dakola si majujung muna na uduk. Do si baenon ni tangani di patu pahamuna. Daktar balosami salu nakanauli akana denggan na pinatu pamuna. Alay martangi yang mahami saluhut nakahula-hula muna. Asa dihamuna saluhut nakapamuruan nami. Cupang masong padohan ni si dua-dua. Asa langit madikijang ni si majujuk tanom masih digion. Leleng mahamu salut nakapamuruan nami mangulu.
Dileo tuhata, ditongos tuhata, madihamu silas ni roha, soni nangakahagabeyon. Pinatiko kusur matujul ni tabian. Tudia hamu salhut nakapamoruan nami mangalaka di sima hamu atong dapota nakaparsaulian. Asa-sasa ni solo sa matubotean ni tiga ras. Lele kamu mangolu, sa matu panggabean, sa matu barhorasan. Adorak sohubita si tiro ahasahatan nai. Hobar tu akatong raja nak tinironnya ka raja na tua-tua hita mangihut jabar. Alani hujo majo parjabaran. Mangaradi hamu aka lain nami amang buru nami ate. Na parjolo pasaha majo gatungan dohot sibuk surut takas. Gatungan dohot sibuk takas. Pasaha mamang dah. Ya, tusu me. Jalo hamu itu capar riso namang dah. Sonau huah tahu tik kitong goraja. Tang na pola pamek metok kita. Ati abang udah dah. Na mangiyuk mamuse pasaha mamuse aliyang pusu-pusu sada pipi na marngingi habirang. Pipi na marngingi habirangi tuah hitama siapa paran ni Raja Hutagalung. Iyan no, ate. Abang udah mana mencalo. Songoni manang di paparan ni guru malok sa sopa pusoran. Do hahaduli hasibuan. Anong do cabartan no sianon. Na kurokonakin ate amang si galingking. Jabar dihami yaka hula-hula siapa paran ni guru malok sa naopaton. Do dihaduli hasibuan. Badamang masanin nauli ate. Naking ako putiroy damang. Bama siya ni. Panahui man no tuboro. Panahui. Boru nami. Boru Sukmau, boru Tagalung, boru Sopak Pusoran. Jalo hamu mame wakili itong akatok. Hamu rumah jalo. Iya. Nga. Jadi las dapot temak. Dita panapol. Ate. Nabi najolo muna doa. Rap sisa nama jalo doh hitau. Tiuk jua mang udah. Tolong anakku talong. Oh. Aku pihon nama katamu doa. Jadi. Oke, songoni mak. Jala pasaha majo jabarnya kasilas ni roha di poparan di boru di poparan ni guru manglok sa siopa pusoranon satu bere ibe bere songoni manang di boru bere ibe bere ni haduli nami Raja Hasibuan. Iya, bor sadaham waktu wakana boru dah. Pokok nas jabar sangapi pas aton nami do tuamu. Jalo ham waktu. Nga Hasibuan nga sahat boru Hasibuan. Boru Hasibuan, beri beberi Hasibuan. Ya. Terdapat toh mama. Amang pada nami dok nama tua dinahum wal tio binatu panguhata. Pai mama si jojo los paroma tu hasatan nai. Rakmadong na ita horas tolu hari sada dua tolu hora hora hora. Jadi boru nami non asa di Jolo majo na mahita di horong ni saluhut na kahula-hulata mulai sa nama mupus pangolian ni Damangon ate Raja Simajutak sudah kahorong ni hula-hulata non alani di Jolo hamu lama nomu aka hula-hulata. Ate, mangaradi hamu dah? Jolo no. Jadi soni mak Raja nama hula-hula nami nama mupus among nami. Ima Raja Sibolon. Molo siya kami akagalang mo Raja nami song gatinya kadung nami tu damang nahu haolongi hamion nataholongi hamion ngahu pasahat tami be soni manang dihami akan namar dong atu alani partikianon majo mahami tu hamuna hula-hula nami nama mupus among nami on ima Rajai Sibolon manggora marajai diuru odoran nami Raja Lomu Sibolon rap dahulata hutapea no ngamang radebe udu tehamu apa jod dihami mau lihat man di Tuhan mau lihat manang di uduran ni hula-hula nami nama mupus among nami alahu berekam di jojo nami nunga mangara di Rajai amang pade nami
Nunga hujo hami di hula-hula nami na mamupus among nami raja si polo doho akaropongan na saluhuna. Bahay manauli na rin kayo panumon na. Nungatol hasame saat hutongan ibu nila mamuna di julun di jabu nomor sangat nomor tuon. Ima na mga liati. Bakke ni namin ng bostang di tengah-tengah ni bungat tadi tikyon. Ala ni imang baru arang dohuti-huti na katulang murison ima marhite. Ema namar ludu doho boraspir. Asa anggiat ditinading ni amang baru berenami aku julun narion. Asa marludu hamu hugijang marura hutauru. Jala anggiat dapat dia salun tua birpoki balu-balu pasalongan. Asa birtadrimu di budian ni beranai wadi saluna hujul naron jala lujujulan pangamuan. Matutu amang baru asalia panggabila perhorasan. Di saruma tuan ni beranai mon lihat tunon nami masalah tentang sahat tami di bangun dalam menon. Jala di sini nok pasah tami boras bir tuhamuna saluna pamur nami hutagalung. Gabe. Jadi nama lo nami. Alau nga do suruhan nami do pamuron namion. Asa huliati hami jo bakke ni bere namion. Asa anggiat di pudian nelia panggabela perhorasan di saluna tinading na keluarga besar hutagalung sahat hu safa posoran boru berena. Asa benda mang ma godang lihat-lihat.
para padokan memang baru namin nakin. Iro na tua-tua, asing dolok, asing duhuna, asing luat, asing do pangulada na nang pesarupa. Ala i amang baru, ala kami, hula-hula musibolo takas do, marmula, syajur mula-mula, syajur mula topa, jala sa berasugi sa samusir, pora na pung tadoi, ikon nusa si jagar ko pamaruon, sa maibaku sa bubona. Matutura dyan. Jala, pesan namin, hobar na mangingot kita sa ngonidok ni natuto parjolo, na matukot sa lagudi, pinukan na putan na parjolo on, tayo to jala ta pauli-uli kita na puli. Matutura dyan. Si jagaronian non, dung 3 hari, manang 7 hari, manang 10 hari, dudahamu may jala rapak mahamu anak dohok baru naruh pahapuna, mangat toni namardongan miak-miak. Asa anggiat, dapat hajagaron, dapat haliod dia, muti na ding ni berenamion, jala marmiak ma akka pasarian do pasamota dah. Lima hatane hajagaron. Bolo taring hatane borasfir emal dua mang burunaking pasah hatame. Tahu duti mate mang baru. Gabe aja nami, gabe. Maulate mah hobar huru ni parsarma tua do hita di ruhut ni ada tak. Dison hami hula-hula muna. Songon na manugari jala mamudai manang. Didok ni rohon mangapuli rohamuna ka pamuron nami. Terlemu bima bere nami tinading ni lainong jumoloon. Di wak kami do songo perhitian ni pasu-pasu nami ima na marhite. Ulos na gajang ulos taro rabu. Asa anggiat hujulon na riyon. Hugajang na berita bagabi, hugajang na berita horas di hamuna. Duwanon nam di tayang nami, jala hutoro na akka pinaparmuna. Molo fe maning tusongod niya mang baru. Niya terlemo di hamu keluarga besar Huta Galung sa usap pisoran. Molo betong sorisa mo sa luna. Buhu patu hamid iulos tohod di tikyon. Raja namang baru dapat mati kena ulut kena dengan. Martanya ka Muhammad tadi bata. Asa Huta bana pasar pasan nami. Boleh jumpa mesti tadi ruhutnya ka ulah songonon. Boy ris samu na ulosan nami. Sada marhamat ang baru. Gabe aja nami. Asa anggia dapat sok nena tua-tua. Sare na sila papuli, 2 sila pay balo. Molo tong siya banasu penataruli. Basudi ma Huta Galung doho sa pasoran nama jalo. Di matutu songon na siyan rohanami. Takas suwa to hami 2 ma anak ni Layon tolu boruna masuk mahujulo. Tor borhati Iya. 5. Tapasi kedodok hatan no selu non ujung ni. Parata olo. Oh, bahan musik amang asay togu akatulang na pahapun aku nganana. Iya. Ya, jatuh kena dulu. Jadi naroha bolotung marsijulo marsipudi ate amang baru Gabe. kunauli na matayaki. Olo. Ihu mahuha tuon na mo sa hupahapuna. Pahopu. Parsagoma mapahapuhan anak, parsagoma mapaboru, jala sada hupapu pangwaran. Sara pahopu pangwaran. Ma? BG opung. Sana neng pasato perhitian ni pasu-pasu. Sara pahopu pangwaran. Namanya tukoti kan? Mangihu mamusaya takas foto kami 5 malayo marhamaranggi. Oh, Opak naima. Onom ibotona. Tadi Ibere ya? nami boru-boru. Dia kena marhamaranggi amang udon. 5 mahala ko Baru marhamaranggi. iboton ni amang udon. Ono. Ipita ulos tor orabu ulos nagajangot. Dihamuna sulod na bere nami. Horas matod di maringin tupakan itu hatta mula jadi. Ba namang musik na sebab kami.
Jadi itu namanya ihu amang baru. Gabi raja nami gabi. Kata nami parjulot teddo. Songan idok na tutui sada sila papuri bisa pale balo. Bolo sada pina taruli sudah nama jalo. Sada ma tuhamu sudah nama marhamarangki sada hasuhuton. Horas do nama marhamarangki baru na asal tong hot marsi pengeriri. Ina matutu. petan ni ulason apehon pamusin nama. Ya. Ala hui pahuti hutami. Sian nama muka na budari hita na Maria Raja. Dok rap dona tua. Sahat husadero sahun na pulnon. Hodo amang baru na laho patur tehon. Raja ni dong tubumon. Jadi mulai senamuk kesana muzungi. Sadok las maroham. Mulutung sonope. Ulos na gajang ulos na saudara orang bondo wasahat tami. Omma marhite tenyang nami asa anggiat. Pengkek sarma tua ho nalaho manuruni roi jala manuturi diselhu na hahangkim doa ka pemromo amang Matutu raja nami. asa asa kodok nami masa dok ni nama tua asa ador haduk ka menetuk lobu ador hati titu kun robu sarma tua mah ho amang baru sahat tu namar papu jala saha ma tu namar ni mar Matutu. ba namang mesinna tong do ulahan nami sedok ni na tua-tua. Sada sila papuli do sila pabalo. Bolo pa maning na amat tiaro angkina na iba tono na taruli. Basudi do hamo na majalo. Iba na marhite ulos panyari maning ulos sakot maning sabe-sabe so tomu perlegon nami. Gabi raja nami. Gabi. Jadi songni marade may tara. Tujuh lang, Wan. Mabain ulos holong Iya. ma hita sudi. Kedua nak. Iya. Ulos holong ma Iya. bahasa nasional na. Amang namalo nami. Gabi emang. Ala neng sabe-sabe nami jala pahlon nami masabuh ni iwere nami om maning pahapun nami on ima di parsarima tuan ni na tuan sida di son. Hoparhun ni pada tota neng pasaton nami ma tuan sida bedamang ma musik nalaho si ulu hoparsan nami.
tatangi. Ang dinami, rohami, songon namang huton, uduran ni hula-hula tasibolon. Molotong susadia, penang tarbek kami dalam nami mangurupihamu, balas maruhamu. Iya masih dokonon nami. Gabi pariban, gabi. Nahu partu sih. Taliak kan odelan ni burutay. Ya, pamurutay. Tali sabit. Siya naman ko na po. Siya naman. Manaking ipasahat at kaulus. Sungod na ni pasu-pasu, mangidok ka pasu-pasu, tuamat tapat di basay. Nakin nga di pasahat dot, boras si pinito, pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma tututod di mo akka pargalangon nami. Sa ilang lujuma akka pasamot at tujulan niya. Matutu. Jadi nakin, nung atakas pe di pasahat tami ulus. Hatani ulos sidohonon nami tu hamu akka pargalengon nami. Takas bigi hamu. Ia ulosi na tuari isiroka bertuhami. Mittor hato dohami lau tutuba. Duksahat tami dituba. Dia mapartonun na murah husi dohami lau. Jadi ulos si murah-murah doi. Ina ma ulos na murah itu ba. Dapat tami. Jala memang ilo suku ni hepeng nami. Jala ni ilo kok kami mak gajang mabek kamulu sih. Murah ale murah. Jala gudang bek kamurah bunan. Mau lihat ya mang. Jadi oppe dihamu. Ulos sitoro rabu, ulos nagajang sitoro rabu. Na pinasaha nami tuham. Hatani itu hamu tung pemurai ba gajang ma barita gabi barita horas tuam Matutu raja nami. si torok rabu torok ma akka peparan do akka simini ni amang buru nami tujulan nyaryo matakas bibigiamu. Jadi tujuan nyari dia tung kurang tadah mu dihami. Molohami isodo jabunami. Sipak tolu. Akaburu do na hudokon. Moloharahan ngatakas beitadahan. Molohamu akaburui. Hulala kurang dope panadamu ihami kan. Dia saya foto hamu suku kamu manon nyosyak kangen. Idi ro jabun tulak tain namu teh. Ai masih dohonon nami. Wala dapat dahod diri nami ro hami tuhamu asalam takas kita nama hula-hula baru tujuan niya ro. Unang asal-asalan. Ate. Mau lihat tabaror rohamu dakamu narugi hami. Oke. So ni masa niya. Pinita ni pasu-pasu. Perhitian ni pasu-pasu. Dipudian ni. Beran emak kujulan narion. Asa dokon nama sunok na tua-tua.
asa tua ini sumur gajangan ni modar. Asa sudi maha musi gajang umur jelas torok pinopar. Ima tutu kurang torok pinopar muna. Asa anggiat sonok na tutu atong lomak don na sila juang la sunawan. Main na apa dulu kamu setong ma diramati Tuhan. Matutu kurang diramati Tuhan kamu mengulai sila muna asa anggiat dapat sonok na tua horbo iguluan hoda jalangan. Jumpa mana luluan asa dapat ma najidalahan. Matutu asa sebulan nami ma songon hatan na tua-tua. Asa marluga man na parluga saha mahu sa pen 300 tohodoran bulan. Nunga saha be ta ulahon ulaw sorma tua ni bere nami odetikyon. Leling mahita mangolu sudah mahagabian saha mahu panggabian saha farasan jala totong ma daramati Tuhan. Matutu sudah boti mahami wahamang baru. Aboy asa saha na ulisan na gani. Mauliate mak raja nami. Macailah suran ibadah las noang rohani partodion nami. Marhite akka parhiten ni akka pasu-pasu pangidua tutuhata ima ulos sitoro rabu ulos nagajang ulos nahapal. Laos dibuat raja itu nakining eme naolo marludu dalam memartangi yang me tutuhata lumobi ma diakana pinubus nito dimon asa marludu ma panggabian marludu na kaparhorasan tuakari namangut pasu-pason ni akka matana martua de batang. Daktar balosami saluhu nakanauli akana dinggan nak pinatu pamunai maradopo kami akka pargelengommo raja nami martangyang mahami tutuhata alay yang ko dihata ni pasu-pasu dang parani hami makatao ni raja nami tangyang nami do tutuhata anggia toktong dileo di raja di hula-hula nami na mamupus among nami penggek saurmatua mu akka raja nami asabu itu akarin namangyut boy pasahato nakapoda na uli hata na rin katuhami akagaleng mo. Do pasahato nakaparhitian niya kapasupasui. Tuhami mabalas rohan ibadah. Las na rohan ni partodyon nami. Raja nami yakatulang nabasa. Do dia kanatulang. Nang dia kapariban nami. Ingot do hami dijaji. Dang lupa hami ditona. Meme akana uli poda na rin kasya kamu nakatulang nami sa luhuna. Alay do na matua. Dak sudah pulong nasosak ko palia. Dak sudah ala si bayanon ni tangan nasusa dia. Jolororo hami raja nami. Maniuk-niuk dohok manoba-nobahamu. Salhu na raja ni hula-hula nami na mamubus abong nami. So ni manang dia kapariban nami. Asalas rohani baram muna. Las manang rohani partodio muna. Tuk so dia penabuya notar patu pahami. Sido poti mahami raja nami. Maula ta mamo risdo hami suko mong baru. Olo raja nami. Atong tapazolo asosya no tabab barisan. Ala risdo hitan na siko ni pamorota. Tami, lau maniuk-niuk do manoba-noba. Hula-hula nami na mabus na mangon. Bayan mamang nahobartusin na uli na rin ganay.
makuli pahami. Marhiti akatangyangmu, sa igada manahinuli. Asabu itu akarin na mangihut, pajagaron nami, pasangapon nami, hamuna sa luhna, raja ni hula-hula nami, na mamubus among nami. Songonima nang di akabariban nami. Ati akabariban, boru si bulon. Hurok do nakining tu parumainon. Sahab ba itu akabaribata. HP, tanggo pinggol ni hirang, tabo na marpariban. Sanga peraja ni hula-hulon, raja si bolonon, na binajagar na pinasahaknya kapargelengon na. Mana dohami akaparibada. Iko sahak do niku, alay di do nasida, ngasahak bain namang inna. Mula ti mapakaparibada nate. Mula tung gabi taban ya katupak muna betu hami, banggiak ma, manupak jalan masuk-masuk tu hatta, lam tu tanggona ma kapar saurat tahitakan namar pariban, di pasu-pasu tu hatta ma, di tonga-tongan yaka pangulan, nang di tonga-tongan yaka parpino parope. Asa tu akarin na mangiut, dia akan naulia akan ading ganing, songoniman ang dia kaulau dia pe, bohita masih patari para dia akan naulia akan ading ganing. Sidok boti mahami tu hamu akapariban nami bursi bolo nate. Songoniman ang dihamu raja ni hula-hula nami, namamu bus among nami raja si bolon. Dia katongko raja, dia ka ada doru na naik seula honota. Nungata kastoku hataho kami, jala digabi horat raja itu ele-hele do pangiduan nami. Dia ka ada doru na. Dang namangorui sangap ni rajai. Alai basongoni maju horat dia kapartor dingna. Mangihuto naka situasi natal muse. Ba naku patako kami ma rajai martongani bagas nami. Raja nami tong do sukunon nami. Nian naik ku pasatami do di bagasan ng bason. Alay sukunon nami do rajai buah raja nami. Roma kami lau pasahaton songon ulos sadari na lau patako kon adat tutongan di bagas nami na sasitong na aturan na. Buah raja nami ngabuhi kami ro. Dua, masak-masak salusung mata baik. Alana ketepatan hami dak koblat kabe depe di haroramu nama-nama bahami. Tung maselas dorhan nami. Sikop pami ni kamu dapok jabar juhud huhud. Isulah kok kamu ringi studio suara jala marbunga-bunga tangan nami. Martanyang nami ho tata di bata. Hujulan nareon. Asa anggiat. Hujulan nare ditebai pas-pasun kamu terlumui pas-pasu hai pason. Hagabion terlumui pas samotan. Asa bui musi hujulan nareon. Sikap ni pinatu pamuna sonok na tua-tua. Ihutur daka-daka akareng-reng ebeng-ebeng. Rohamu madoban bahami hu mardobak kebeng. Dilas rohan nami marbunga-bunga tangan nami. Mataya kamata de bata hujulan naron asa dapok di hamuna keluarga hutagalum sabutuna do boruna hujulan naron. Sigad duwen na sipusuk na singgolom. Nasa ada gabe dua na tulu gabe onom. Na onom gabe terponom pasere pas sama otak hujulan naron. So mahata na cepek makalote hodor muna amang baru sudah buat hami. Gabe maraja nami. Dolo ibu kan nasi dah majuan non. Oh. Oras amang baru. Oras maraja nami. Unga hutili ki besudi. Nga sudah hari gadi sa kapaparan no. Bagi hamuon. Do horbo PHP horat tadi na matinggal. Alay so ngunipe. Posroha to kana ringga doray ba nakapaparan no. Ido raja nami pos paruhan ni raja. Ah, kita terus sa mamang. Olo raja nami. Jadi sono nakabere. Lagi alana dakola nama dakonoda nomor kasih bulun silingon desa sikat do bawa opu di aradolion na burju nomor tulang. Situ tu do. Gabe raja nami. Jala maning song dia ngoluk haduan natong do marga ega itu. Posoro hamu maning song dia bener seban pemenang ngatorin noken. Olo. Hami betalu do hami nasi. Alai. Song nang budari tarsunggul do hida dia taringo hinado. Maning song dia pehina dong mohdo dang ulakat tabe boy ulaun parsama to ni natuto munon. Jira orang nami. Dangi. Dosro hamu nomor hamarangi do iwatomu. Nak kamu pakai beber nami buru-buru dah. Airong do ede ibar tubuh boru ang kepapainan bodo anak. Ido raja nami. Ido. Alana itangan tua-tua dak titipos solup tubuh ni sama saya. Olo. Ido itangnya ke titipos solup. Alana bolosong nomor sungsungon tung usurung peha boru nasi ni tua-tua mai nasi ni hula-hula. Wah aka hamu bebere nami. Boke hamu zo pinggan ni hula-hula.
nunga be si be. Hobar tu akana buhay patupaw nami. Dalan las iroha nami lo pasangapok kamuna hula-hula nami na mamubus among namion. Manang so dia pinabuhay tarpatupaw kami o raja nami. Tukso mang oroy sangat ni raja itu. Las marohani badamu. Las manang rohani parto diwa musilo. Buti mahami. Las dorohan na kami mang buru. Alay, adorang soroho amat tiara. Tunga-tunga ni simang gazanon. Bawa opo tiara on, bapak munaon, naburu sudah omar tulang. Alam na ngiri po, ala tulang mo si majuta, do tulang na bapak amdo hamin. Alay, belum mangi do hami dah. Aburju hianon, lobi burju maho hami. Hami be, tong do lobi burju huho. Ang tusuria kay botong do anggep. Ima tona nami itu kamu. Unang gabe. Tapul arung perkelor gauta dung lau oputeroda akabereda. Gabi raja nami. Hami tong do ingot tami damu. Ale bulu hamu na so ingot. Unang marsarita. Jadi hami paingot tum mahami asa tong hot hinatabo do hinaringgata ditikki ngoluni na tuwa muno. So ni mapagidon nami. Satik na yamang boro. Gabi raja. Ati buha amat tiara do takasan. Alaon ululon manggokin na mo. Ado kadoro hamjalang ang makatulong sa sada maning ICB sudi aso mardus ni roha hami. ICB. Kamu pinupus nami wala mazalak kami pe. Ay bahama gatin di buka hubung do. So hiro, so ni jauh hiro. Dapat tu bang. Ayo. Dengan aturan kami. Mewakili. Wala. Jari songoni mate amang baru. Gabi raja nami. Alam ngasih kok tulahon ulau tanah buka hubung. Dokon nami masa dok nini tua-tua asa dakkan hau dulu ina tanggoi pangatetun. Dihamu suci tinading ni layon. Tunggu dia orang lakka jala mangula stok kamahamu panhe dah itu. Matutu. Matutu song pani puli jala pani kau pani sudi akka hata pasu-pasu pertenda pasu-pasu. Di ulaon nama mu kena kisah husonari. Dokon nami masa dok ni hata ni pasan ni si jolo-jolo tubuh. Asa horbos teko taduk mana horbos sapang nawalu. Parpisora mangalili permata mangalu-alu. Di balia manggagati di bara mangalu-alu. Suri hata na uli na denggat talumu pasu-pasu. Nang paritin ni pasu-pasu. Saya pe mangusap buhu. Dua mahawara abing nabingan. Hok mayapu martong na jabu. Sida boti mahami. Matutu raja nami. Iro no tua-tua do itahon na ay tiyo di waku panguhatan. Alo nga denggabe merdalan ulon nami sa pehu ukahobong. Badamang mas tiyo laspas na bahwa saharat. Jadi ala nungga sipol. Ima pajawon di hula-hula na mamupus damangon raja sibolon. Ope. Tuhamuna hula-hula pangolian ni damangon raja si majutak. Asa mangarade mahamu raja nami. Di nama Johami di uduran ni raja ni hula-hula nami pangolian damong nami raja si majutak no nakarobongan na. Amang bae ma nauli na dengan nai panomonomon nai.
nami hasuhuton suang soni ma nang lain nami iboto nami imana tininggal hon emang oro namion dison rodo hami kalek kamang boru di porto amang boron tung songoni venaking boraspir doh eme namar ludu newan nakana tulangmu ba las marohan to dimuna songon hatani nama dua do dohonon nami firman noboki bahul pasalongan firma sude to dimuna pinoparni amang oro namion saya jong dalannya kabangamuan siwa boti maju kami sian sima juta wasa tami maju saya tulang nami taringot tu boraspir tulang meliate Makatai mahita bere doh dia kapahopu di sosa luhutna. Hobar tu nasaur matua ima berenami si hutagalung opu tiara duli. Huhu pertau tulang makatai di son. Opu tiara boru. Perwau ku tulang makatai. Jadi molohami di ulaunon ima tulang mangihut. Onggo tulang rurubut, hutapea do, ima sian sibulut. Jadi kami tulang mangihut. Bere do dia kapahopu, sude do akalai. O aka hamuna saluhut, namar hamarangge namar dongat tubuh. Disok kami siat tulang mangihut marga si hobing lubat turuan. Imana siya tano sigopul litong ni huta. Ro mangadupi di parsarmatuhan ni Berenamion. Sidonon nami tuhat tama madongani doho patiurhor sa luhut na ulaunon. Huwag kami no nakining ima parbuwe pir. Parbuwe ribu-ribu. Parbuwe sakti madingin, sakti matugu. Di parsaur matuan di berenami si Tagalog. Di hamuna po parana sa luhut na. Tangima tuhatta. Di leoma pasupasuna. Di hamuna sa luhut na. Asa pirma poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna luju-lujuma ng patsamotan. Lima upasat tami hatani parbuwe pir. Anon huduti hami pe mauliate upasat tami ma. Tu amang baru nami marga si majutak. Setawi di punguata sarmadua. Tutulang namin nakiningan ima si hobing lubat turuan. Nga permisi hami asa hami perjolo jo. Akitulang songo perdalan ni hatan itong guraja. Nagtuha mo nagkaboro nami. Hela. Bere nang ibebere. Molo tong perjolo pe hami pasahatos pasahaton nami. Ba. Parjuluin na partugi, parpuri, pargombom da kalek kuda, kaito. Malate. Tuha muna pamuron nami raja ni Hutagalung. Manang paparan ni Guru Mangaloksa. Molo opung tay le hasubuan ni opung tadi. Hami ka paparan hasubuan. Opung tadi Raja Suwe, peparan ada sudi. Di sono nga sahat kami di poguni alam muna. Jalan di Batorang. Per hata namin nakningan manangan akon niba tersingot tu. Eme na olomerludu jala boras si pernitodi. Noain sesuai dohot di pertuawan ni laikon. Di hatani tonggo raja. Merdalam matutu padalonon nami songon. Ada ni habatakot tay. Na somaralaw tulungan ni rohani tuhata. Ulos yan hami hula-hula muna. Marga si majuta. Pujaw hami matujolo. Parjolo. Paparan ni yang do boro ni lekon. 2 anak, 2 parumain. Tolu boru. Tolu. Lah, lenang pe.
Dapole dokonoko songor raja Sibolon mengolos namura. Pasu-pasu ni Tuhan na gay jalan na argai. Ima sihiri mo tasyat Tuhan parhitiad don. Songo gajang ni ulo soma, gajang barita gabi gajang barita horas di hamuna. Jala songo torok ni Rabbu ni uloson. Torok maka pinopari laikon na di hamuna tininggal hon na salhuna. Apa kamu mak? Badak boleh lihat to tulang. Boleh buit tahe. Kamu jama. Yolo. Ba nama. Siapa nga perjolo? Dulu babat kamu kopi ni permusiko. Tunggu. Gabi aja nami, gabi. Jadi songonon. Akalai kuna marah-marangge. Beparane na baru. Bagi hamu jo hatakon. Isodora. Persibul gadon haru konoda. Holo. Akalai molo tung utusape bainon nami. Tuhamule na marhamaranggi hahanggi nilai kon banak sudi mahamu dabo tada akaleku nama tu tuson mahu do itu malu boy tuson so majul hamuna udu tusi muse utusan persago mama di iboto nilai kon bang nabi pe itu nilai kon bang naonom kaleku amang baru songon hatanin itu ama do honon ador hadup bang ma togo ni lebu di pinopar muna do diamu sorma tua mahamu tujulan neron pa togo pahopo Matu tu. pehon itu guru muse Pita tulang. Holo, musik, main musik. sesong narame Holo. Gabi aja nami. adorang suhu pasahat tame tu na pauli-ulihon ulaw ni lekon mulutungadong dope akaleku idok rohamuna na ikon si bainon name dia kahamuna mardong at tubu adong dope persediaan name kamang boru mulutungadong dope Mula tema raja nami. Lihat raja nami, lihat raja ini. Lihat kamu. Itu aku na Martino dohonin na. Las marham. O may kiripok kula hulam sa sibulga, lapehon ako. Ale meteraina. Oh. Dangil. Ano penem mo namin ha? Tikin naman. Sa rumah itu mah ada, Iya. Baik nama, baik. Dapat. Lihat raja nami. Lihat.
hamu do na pauliulihon ulaw nilekon do akaberekon do itokon. Ba tujulo majo hamu mang baru asa pasatame ulos si taro repu. Ina maraja nami. Ola mang baru. Mau dah. Takas do songon hami terlumubi ma hula-hula ni akamang gorokon. Nunga tung maselo ja hamu na tua terlumubi ma di nalaho mangula ulahon ni apalagi penguron nami di bakasat tikyon. Terus songon ope ulus na jepet mang ulus na gajang ulus ni badan. Saya tu hatta ma nama nabai kolong na terlumubi di hamu na mangulahon adat di pertuan ni amang ngoron namion tung tipis hafal saya godang ma pinasuna dam roda Warga Opung Tiara diho akang inau rodo hame dison akka paribammu ima ilalarami do sungod dia imana nilalamu nung mabaluho ala sormatu adoho akang ihakka paribamon do yakayana komu borum isikap nihita namar pariban adong do dipatu pahami tung sungod dia be naboy terpatu pahami las maruhamate day nung nate bolotang yang nami akka paribammu tuhoy nung sungod hata nama tua do gabetang yang nami ador hadukan na patugu-tugu talini lobu ador hatiti patugu-tolu talini horbo asiro ani debata nomor tua diho Opung Tiara Boru nang mas rumah tua uhud patogu-togu pahopo. Jadi songoni nang di tarap nami namar yanako namar hanggi ima tubuni na tua-tua nang gostang dia 2 tahun rodo hamedison akka tutur ni inongmu nang ham nang anggim. Bolo hame mangido tuhamu sude ikut sadatahi dohamu papor haton na tua-tuaon. Molo merlopit tangan duhamu jala pasadaroha uhuk mangidotang yang sana amat tadi batana bertuai sudena ganuk do boy taulahon jadi tung songonope na boy terpasat tami ima di pabor haton na tuaton horas mahamu gabi matung songoni hamu nak kami songoni mate anggi matu jadi asa di pasat tamion na pinasat nami na pinutuguna tangan namion asa songon hatana matuado nagabi sitiopon namar pariban tanggoin na bibir ni hirang na iaitan ni tangan. Nah yang mana kita namar pariban na yang huhud marsi jalangan. Amang namalo nami. Baik masanin hobar tusi.
Ima naong nihatan opak ma siat tulang mangihut. Allah tuh. Mengelek kau dihamu saluhut. Lumbobe ma karobongan ni amang borukon nasia sipolga. Nang nadison dohot sudah keluar ke si solhot. Molope holat tua kapaupunami nabuhay upasatami mangelek kami lasma rohani badamuna lasma rohani partodiamu. Gabi raja nami. Naing sudedo ni anulosan nami. Molope hobartu si loas majolo au pasahaton ulos naung tahatay opat alay au pe mangguari dina opat na hudoki laos radi anon laho macalo. Gabi raja nami. Sada may tu laiku si tulus amat tiara. Ya. Dohot Ya. buru. Sada may tu Bapak Glenn doho omak Glenn. Atur. Arong 22. Jadi satu so. Iya. Pasahato tu Bapak Glenn. Bagi paro kamu. Homa amang udak. Dohot Bapak Udaw. Pasahato tu Bapak Glenn. Tu Bapak Tiara. Operator. Rap mahodo akamu pasahato. Akabere. Lasong ni diho bereku opu tiara borok. Molo holat tu akapahopuk ko pehu pasahato ito. Bere. Lasran ibadamu lasran todim. Ima di naung borhat berenami siu Tagalog. Pagomos tangyang mo debata, asa debata ma nodangi rohado pikiranmu. Tiur dihatuam mon. Didok hatan di debata, dang madok hatan debata pengotok kutok tuho. Sumurung do pasu-pasu, tuak nama balu, molo dihabur juhon. Parohahum may lasrohan ibadamu lasrohan todim. Diho aka leh dohot aka ito nami beberen ak ito nami. Martangyak kami itu debata sileho pasu-pasu. Asa dinahong maralaman ima ibeberen nami si Tagalog. Di pernako ni matanyari. Asa nako maperhorasan nako panggabiat tujuluan nyaru pasu-pasuan itu hatta. Di saluhutna hamuna akan nasono norrope tubuhan anak do tubuh boru. Tonggo okuma tutuhata nama jadi hos saluhut. Dohot na mga lehon pasu-pasu nai. Asa ditongo sa tong hobar di haletan na asa anak natakas tubu gabe dongan. Jalan natakas tubu gabe sibuan goar tujuluan narion. Pasu-pasu onon di Tuhan. Asa tubuhan lak mahamu tubuh si koru. Semota bunga-bunga. Tumubuhan anak ma naso tubuhan anak. Tubuh boru ma naso tubuh boru. Di arena nang ro pasu-pasu onon itu hatta. Matutu. Atong donoku marhite upasa bitang narumeris. Opun na sumorop. Di dolo ni purbatua. Pinita ni ulaw saur matua ni beber nami. Saluhut na diamu. Tubuh ma dia kapaparan muna. Tujuluan ni harion anak riris. Boru torop donga muna satu na saur matua. Matutu raja nami. Asa hupa dua hali. Di hamuna kapahopu saluhut na. Ulos na hubuak kami. Asa gajang barita gabe gajang barita horas. Torop maribur do akapaparan muna. Hobar tu hatan ni debata. Atong dono nami tujulan narion. Asa jongjong na tua-tua di tanah uluan. Di tukon na dia ada kajut na. Di tatap tu jayayan ni tapahan. Pinita ni ulaw sa urmatua ni. Ibe berenami hati haon. Tangi ma debata jowon nami. Tonggon nami di pogu ni alamanon. Dia hamuna. Naso tubuhan anak katong. Tubuh matotong tujulan narion. Anak junjungan anak bulang-bulangan. Di jolo si aduon. Di pudi si paimaun. Matorop maribur. Na pengke kamu nasahat rodi saur matu. Matutu. Ima tutu. Adora so. Hu apeo kami. Totong matonggo oku. Diobas nion. Asa si ajur mula-mula si ajur mula jadi.
Siajur mula topa. Nama nudal hotano jauh. Nama ralaman. Tahu toba parpasur golang-golang. Partapia jabi-jabi. Di parsaur matuan ni berekon. Lumome ma khusus tu. O pukon. Situluson. Amat tiaraon. Asa songo guarai tulus. Asa situ buhon anak matong. Tujulan niaron. Anak natakas tubuh gabedongan. Nahot diarina. Nagod di bulanna. Jalan na penggeng sa rodina sa urmatua. Pino dohon ni. Iba nami. Siti araw tu akka arena nangro. Ima dalan ni tonggo nami. Atong noain pe. Sahat masulu. Sahat matubot. Kaya ni tigaras. Pinita ni ulaw non. Saat patarotan non. Berenami tu ingana pareda persatu kinani. Di pudian na. Nileng matok kamu mangolu. Horas. Hutma mangapu hagabeyon. Matutuwa siya namin. Baik musik nasa utuk. Baik na bang, dapat to. Ya matotong di hamuna tujulan naron. Ditangi dia bata. Di hati haon. Di pita nami. Tonggo nami. Manang tangyang nami tu dia bata. Majak kebadan nang doho parto di hamuna. Hobartu hatani nama tua. Na parjolo nama dok. Obu dotong jabulan. Di dada takasya tong mabasamara. Maulo dung do takas do. Namar haha marangi. Namar hula hula boru. Namar saur dohot dia kesaluhut na dohot dia kena humaliang na. Majak kebadan nang dohot partodion. Sahak metong. Apuan ni paparan. Rodi pitu sudut. Saya matong marah. Matong marhitei. Mulia tegur dong ma. Upasat tabi. Tua muna. Saluhut na. Di horong paparan ni guru mangaloksa. Di hati haon. Di ulau saur matua ni. Ibu bernami oput tiara dudi. Langsung ni doh dia mang baru nabi. Nak baru nami saluhut na. Mau lihat godang di partikian dohot naung nilihom muna. Tuhata mamanggohi pasu-pasuna. Atong dohonoku marhite hatani tuhatai. Ida hinadenggan di akka nasarwai. Ima nanaing di suarahon berenami suta galung di tikyon. Butima upasatami mau lihat.
hita na marang di sigalinggingon. Ala na marara do hita. Gabe Raja Nami. Tua muna amang boru nami diakka na maramarangi opu mutiara hutagalung saluhutna hami si anak katulangmu narong di sigalinggingon 2 tolu dong atubu ni ang ginami na siyan bona pasogi sigopul. Molo hubere kami ulaw sa rumatua ni natapatupa sa darion nunga ulaw sa rumatua ng gabi ay marana marboru marpahopu si anak marpahopu si aboru di bagasan ng pason. Zala maritiom matua muna nasa suhuton marga hutagalung. Songon ni do ni namatua asa parmaham mayamang somata batahi pamuro somata di sior. Asa di jolo maibana so aduo di pudi so paimao di tonga-tonga so harungguan. Di pudian ni berenami amang borunami o pumutiara di bagasan o pason. Iya lao hamung mardala tudolok sa idapotan na kapabaga na loma ma. Iya mardala kamututorua dapota mual na tiyoma. Asa tubo ma di hamuna anak si bulang-bulangan. Doho boru muna ak kasipudur sa bulan. Di pudian ni amang borunami o pumutiara tujulan na rio. Matutura Raja Nami. Jalalas di sordo hami di akka na maramarangi na sigalinggingon. Tung sopiga pe hami. Tung mabain ulos tu hamuna. Sudedo hamuna ulosan nami pinopar ni berenami o pumutiaraon. Alay, tung tuise pe anong sakot, ulos na nang sipasaton nami akabere, ba las marohan ni pamatang, las marohan ni tordi. So ni masyak kami akatulang mubuti manamang. Kami itu akabere nami di bagasan pason, bay ma na hopa-hopa tu si ribu-ribu na ibay naman. Tangan si Baino ni tangan Raja Nami. Alai asa congon ni dok inama dua artia mulani are si pahasada mulani bulan. Molo sobay ba martulang. Marhiti tangi yang nyaka tulangi jumpang najala tabok nani duluan. Asa sa gabe saat horas. Songotang miang mima Raja Nami dihamiah kageleng mon. Asa pirpoki bahul pacalongan. Pirito dinami sa luhut na luju-luju dalan niya kapas sa mota. Angkiat gajang mabalita gabi, gajang nang balita horas. Tukpe tangan nami anon naro dapat kamu siuk do si maju nami nauduk. Las marohani badamu Raja Nami, las manang rohani parto diomu. Sido boti mahami Raja Nami. Mau lihat emang baru. So ni mak amang pada nami.
Naing borham bahai dapoton. Hula-hula namion raja si majutak. Do tulang robot nakining raja si hobeng. O tulang mangihut si hobeng. Bae mamang nau partusi. Sudah hida.
Ya ulaon lau patakokon martongan ni bagas. Apala dang namang uruy sangap ni Raja Ihami. Molo tukpe di alaman. Naong matongan ni bagas nami Raja Ihupatakok kami. Jalang amar situro pa kita di si Raja nami Raja Bulon. Asan waek pe. Buah Raja nami. Roma kami madapotur Raja lau pasahaton. Molo hami markasi majutak. Bigejok kabere. Hami markasi majutak. Dang boy hami mangido kusi. Asido pe ito nami. Boro nami. Dua pe molo songo dia pangantur ni Tuhan di boto nami on. Jadi ala soboy hami mangido kusi. Dang adong hak nami. Nak soro ngai boto hamu. Alay itong mak. Maroha mo tutulang muna ka namarnya ngon. Dang buhay hami mandokor borhajo akka pinupus nahupupus sami song padok Raja Sipolo ni. Maroha mamo dang buhay hami mangigil. Ay buha ma hola pasihola. Badok ko kata. Natusin na lang. Badok ko tutulak tayo. Amang tak pula saya ama doko ni ama. Las matora roham tulang. Do na tulang. Mau lihat. Ya aja koi. Tahun ni tabang musik sini kencang nak. Tuh. Balas ma rohanami. Tutup. Kosong nodak kalau nauli somang apa sederi pergutuhan ini. Jadi hudut hutabay mamu se kamang oro. Gabi Raja nami. Gabi. Au marhamarang di mardong atubo do au dinay sok kami kahula-hula muna. Lemat kolo pasatamu majo piring nami tuhahan nami nadison. Sekamu tulang anong depenon hata? Oh. Panipuli si dohonon nami kamang boru. Ala nak sikop ulaunon. Saluhu na sian hame hula-hula umar kasi majuta. Do tulang tam marga si hoping. Dohonok kuma. Ay marjula-jula may sian holak kolang ni batu. Ia jula-jula nai binay tutabu-tabu. Akka hata pasu atau nauli na pinasahat ni akahami tulang hula-hula mu majuta do tulang tamarga si hobing. Apa mo na may martongan ni Jabu? Si monang-monang ma. Jeng ma boy pangidon? Gabi Raja nami. Batu lang isi hitamang ido. Di hamu amang padre. Ketepatan na malehi kita. Tinahuma ay tiyo. Bina ito pa nohatan. Bay mamak si tiyo tiyo las paduma to hasahatan.